kevang apot nangtumphan kechengsi nangtumphan choro parpiklo. Lasi nelitum pini labangso pherangke amei kephan nangkok alamthe abang ke jasemet pet lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen jasemet Karbi alam aphan, Karbi alammet lamchong kapachanji aphan la KLDB, Karbi Language Development Board patirpi ponsi jasemet kopiloma, ilitum kedamtang 26 September 2022 arni la order arlo tame la dolo, KAAC/KLDB/AAP/2020 lapen 21/7. Halaso order arlo ateng lo tangte 26 September 2022 ahut 29,89,100 rupees abang ke kopiloma, Karbi medium school along kapachingthur amen pen mate alir acham abolon kipiji pu labangso akemang pen alam tangka tame dak sanction dolo. Seta ilitum kopai kelangno abang lapulo je la ilitum Karbi Anglong adangpi along ilitum dak hum ingkoi ra sirkep Karbi medium school do. Si la hum ingkoi ra sirkep Karbi medium school along tin pitame kopiloma desk bench keron nangji pen kechenglo. Ha almirah lapen filter an pitame keron nangji aron dokok. Seta alanglitum kopiloma dak keklem abang ke ilitum kenangsot abang school along pelele si amo angve mate kasai oi ajat material si dak ron dam ronglo. Pinpur nang ladak ilitum along aproman pitame dolo, labang ke nangtum aphan ilitum paklang ilitum. Thengpi kecham amatsi la ingchin pen sak klek klek amatsi la kabidam kok lapu ta do. Lason thakthak si kaprek kaprek lahai hu pitame thengpi kecham saide, yo lasonsi do, lake ilitum kasai oi dolo abang ke. Mate la tangka kachopanglim abidi isi ilitum abang ke jongpon nangkokpo. Athe kopi apotlo ma pu tangte dak tangka ka-sanction ateng pen ke kasai oi thengpi la akangdup akecham athengpi le hadak sadam klek klek ta bench desk pemang pule ketoi lapu kali. Nelitum tame labangso knowledge abang do. Lapuson nelitum kahumri dam ateng lo tangte ke-ongdung adim abang ke lasonsi dokok, mane kenangsot a-material aphan kapidamde si alangtum ning kehang ateng pen la thengpi klek ta klang labangso kasai oi a-desk bench si pidam rong pusi nelitum tame ground report pen longlo. Lapen labangso materials ka-supply lo pusitame alangtum ahin pen akehai Rupsing Terang, alangli supplier lo, alangli labangso kachoklem abang lake nelitum pen ke ningduk chipilo pen alangliphan sudak pen pinrem. Se ningke abang ko alangtum labangso materials abang puthot akimi best quality abang chethan nangji, la thengpi kecham lo, ingchin thengpi klek klek lo abang si keron nangji pu nelitum kroikre lo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen authority atum pen la jasemet Rupsing Terang supplier aphan nangke ingsai nangji. Kali pulote ilitum jongsi kangsai nanglo pulote alangtum si adai che-en nangkok, labang ilitum pen nangtum aphan paklar dam aphan pachinilo. Lason thakthak si la hum pho along sitame nonta thang lele alangtum sitame puthot akimi best materials akimi nai labangso desk bench pen kechenglo kaprek kaprek avar pen sitame pele dam nangkok. Kali pulote Karbi Lo Charli Asong atum abang ke lake ilitum sai jokje pen ilitum kachesong nangji akengkam sitame ilitum chejor nangkok pu nangtum pachini picture. Lasi pini labangso pherangke amei kepha jasemet chehek pen abang ke once neli pen ingkoi kok kardom. Thektik lo abang. Athema Karbi alam pachan nang pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen chenglo. Dak hamphang asong do-an atum sitame kabor-i rapet ke mati. Sitame alangli lapuson Karbi akhei alam aphan aman kachojor si mandal abang ke. Lasi labang ke ilitum ning duklo, lasi alangliphan sitame tongsekot pen ingsai pen pon nangji department asor lapen ladak jasemet pet kap kelang kapangkre vek lo tangte labang ke ilitum pen jongpon nangkok labang KLDB, Karbi Language Development Officer akehai Thong Teron sitame alangli lahai pi kachelang pamimi abang ke lake ilitum pen pinremlo. Mo kevangjilang arni jongsi la non ilitum la nike abang bom, ilitum kipu abang tum ke la nike abang bom si la hum ingkoi ra sirkep a Karbi Medium School along puthot akimi desk bench kepele nangji pu ilitum pen demand lo, lapen pelele pulo tangte labang ke alangtum a-office atum ilitum kachesong abang arjap nangkok pusi ilitum pen nangtum atum pachinilo. Lapen prapjin pen abang ke ilitum labangso ilitum akemang abang ke jongsi nangpachunpipi pulo tangte lake sodak pen sorkar sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame corruption free pu mate corruption nanghanghip pu sorkar atum sitame labang ke adai che-en nangkok. Lapen isi pen pudam lo tangte isi kopai kelangno lo lapen alangtum kachomatha kechokche nai abang ke lalo. Je hum 29 Karbi medium school along an sitame non la hum pho high school abang non puta thangnat a materials ta lele dolang. Labang ke neli nangtum athengno nangpachinipo. Akrimso Klirdap Karbi Medium School, hadak abang ke total enrollment sitame bang 65 do, 65 do. Hadak ta thang lele pinlo, lapen hini abang ke Balamingti Karbi Medium School, hadak sitame bang 124, 124 enrollment do, hadak ta thangnat ta pini ta desk bench ke le kan chethan thulang. Lapen dothulang, Hemphu Karbi Medium School, total enrollment abang ke bang 60, 60 do, hadak sitame non puta lelelang, phone thakthaksi, Dura Rong along sitame bang 34, 34 enrollment do, hadak ta thang lelelang. Lapen kepaduksi bang peluma, Joysing Doloi Karbi Medium School, hadak tame bang 113, hadak ta enrollment do sitame pini anta la sanction, tangka sanction dat pen apitha non anta thangnat a materials ta le damdelang, lake ilitum aphan kopai ke abang tiki lapen Karbi akhei alam kapachanji kali labang atum ke kapavirji akam si klem ronglo.